À l'appontage juste. Départ 7h30. 7-Eleven, j'étais prêt. J'étais en train de me préparer encore. Bonne 45 minutes pour sortir sur l'eau. Et j'ai loupé le coucher sur l'eau, sur la Marne. J'ai pris des renseignements. Je me suis arrêté un quart d'heure à un club de voile. Génial. La darse, les darses, les péniches. Voilà, je sais à peu près où j'en suis. Là, je ne sais pas si on peut continuer, mais ça doit être à peu près la dernière limite. Prospection pour un drone, pour un plan drone. Ça sera super ici, sur l'île Catherine. Je pense. Il y a des routes, il y a des chemins, on peut descendre, il n'y a aucun problème. Tout est dans l'ordre.